Yufi, Zongo Yufi. Bi'kura. Rappers Magazine. M mini Double bi'kura. double. Dr. Visa B2B. Bi'kura. Hey, I did rap Tamil Town. M mini bi'kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi'kura. Oui, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi'kura. Hey, I did rap Tamil Town. M mini bi'kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi'kura. Hey, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi'kura. Oui, I did rap Tamil Town. M mini bi'kura. Soblan ganda tanchili. Tilebla bi'kura. Hey, a bɔra bɔhimbu gaʒiya. Tilebla bi'kura. Double double. Ui, hey, ti ni noola nim maa ti be n-che shooyila beni shee ka ti she shɛta bumbaana miri ka a na che ka di pa lala bɛn gooi ti che a yɛn doli ma ni rap ŋuna anti a baaba ti so paɣa nyɛla anti n kahigiri pam n ŋmanila bachi dobili dobili mi pa saɣiti a bɔri na baŋ ma shee scrappy man ni zɔri so Dangote banka yɛligu ni n deei ŋɔ di bo ka a yɛn fuhi ka kooli bataro n bɔri mi ni zali yuli ka waaka so kooderi baani nyini nyɛ n bawusu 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 kooderi baani nyini nyɛ n bawusu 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 n mini bi kura hey I dey rep Tamale town n mini bi kura Soblan gandi tanchili ti lɛbila bi kura Ui, a bɔri bɔhimbu gaa ʒiya ti lɛbila bi kura Hey, I dey rep Tamale town m mini bi kura Soblan gandi tanchili ti lɛbila bi kura Double double. Empire baani kooli maa ability Ti malila team ka ka goola N rap ŋɔ maa di mali Ebola Mama bɔri gbana sheela soya N na bi tumda n tɔrila taaya N ku fiiti gonda sheela janda N bɔrila girl ka o mali gbuna ayi O biɛhigu puuni ka o mali voya ayi DJ stop maa gba zaa mi o Maa daa yɛliya ni a na mini di o N niŋgbuna nyamda Lady Gaga A bɔri ni a baŋ ma kam na Gaza Man mini so Rafi Gwanga Ti yɛn go ti barila Honda N rap ŋɔ chaŋ ya hali ni boliga Biɛhi nima ni ŋmanila wɔbiga N bɔri mi ni hit Ghana that's all M mini bikura Hey, I dey rep Tamale town M mini bikura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila bikura Ui, a bɔri bɔhimbu gaa ʒiya Ti lɛbila bikura Hey, I dey rep Tamale town M mini bikura Soblan gandi tanchili Ti lɛbila bikura Ka naanyi baani ti mali n-doli What? Aya. Yanga. A kuli nyɛla yin An di kpɛrina ti ya ŋɔ yaa di saagari n yuli ŋɔ zuɣu yaa saagari. Yɛlimaŋli n dila saŋga bipuɣimbila so ka n nya ka o zaŋ ya wuhiri ŋɔ. An di saagari kpa luɣ shɛli polo maa ka ti yaɣili n dibala. Ti ya ŋɔ pirimi ʒɛya amaa di bi mi saa n-tali m-bala. A ni yɛli a yɛtɔɣ shɛli maa pali n-nyɛ li. Ya ŋɔ zaa suhu paama ti. Chɔb shɛli n-yɛn nyɛ ya ŋɔ din ka n doya guli maa ka chɛ ma n lan ka dabisa. Niŋ ka saha. Aunda, a yaa ni silimiingi maa boli ba ni ka o yɛn kana maa? Boli ŋɔ kana, goli shɛli din kana. Goli shɛli din be puuni. Ayubu ni niŋ. Ayubu ni niŋ. A naan bɔri li shɛm maa, Dagbaŋ zaa ni ba maŋ ŋun ʒiya ŋɔ suŋ ka ni yɛn tum tum lala tuma. Fa ka chɛ ni o paɣa fa n-ti ma. M bɔri ni fa bidibiga ŋɔ bahi. Yaaŋa m-bala. O zo na ti kpe n yuli ni n fa o bahi. A nyaya n yaaŋa. A bi yɛli ma tuun shɛli o ni tum. Nyɛla lɔya. Lɔya shɛli tabo. Ya shɛli tabo di sɔɣi ma. O bɔrila dabba nyuri faara goli. Ni paai paari shɛm ŋɔ ka lan gba ʒiri dahi din ka ya yɛlli. Ya dahi din ka ya yɛli yɛlimaŋli. A nya o mi bɔri ni o zaŋ a tum lala tuma maa. Ni taali bukaata shɛli a gbaaya maa ni goli ŋɔ ka n goli sɔŋ bɛ puuni n ti yɛn zaŋ a tum lala alaamu maa n siɣi lala bukaata maa ni yɛn niŋ a ni paana dabisili maa biɛɣu neei ka yi kpe du ni salimmi li fa ka chɛ mini o paɣa fa n-ti ma. N-nyɛ yi zani nyaaŋa. Naayami ni o fa doo ŋɔ daa bi fa maa m-bala. N-nyɛ nya doo o yi sambani ni ka o nya doo. Ya o yi sambani ni ka o nya doo a mini o beni ka o nya paɣa. Yaa! A daa ka naa labi dali n-kpuɣi ma na ka a bi tuhi pa soli. Ka o daa wan nya biliɛɣu, a kanna ka tuhi paɣa soli nyin labi maa bukaata maa ku gbaai. Amaa yɛn yɛl a mi, a yi kana alahibu dali maa nti deei bukaata maa, chɛ ka dindali niŋ a piligu, chɛ ka dindali niŋ a bahigu ni chɛ ka a naba valigi ti yiŋa. Ti tɔbu maa chɛ nuu ŋmɛbu yim ni di ŋme di zaŋ yaŋɔ maa zaŋ niŋ a tiŋgbɔŋ shee. A wumda? A wumya? Yiɣisima! Yaa yiɣisima! Yom! Yom! Town m bi kura ti lɛbila bi kura. Double double. Empire baani kooli maa ability ti malila team ka ka goola n rap ŋɔ maa di mali Ebola mama bɔri gbana sheela soya n na bi tumda n tɔrila taaya n ku fiiti gonda sheela janda n bɔrila girl ka o mali gbunaayi o biɛhigu puuni ka o mali voya ayi DJ staff maa gba zaa mi o maa daa yɛliya naa na mini diyo n niŋgbuna nyamda Lady Gaga a bɔri ni a baŋ ma kam na Gaza mam mini so Rafi Gwanga ti yɛn go ti barila Honda n rap ŋɔ chaŋ ya hali ni boliga biapula nima ni ŋmanila wɔbiga n bɔri mi ni hit Ghana dance. A bini bi lee nyaŋ n biɛli mi. Bini bɔrimi ni m bɔhi tum bini ku dɔɣi ka a ti mali ti paagi a ni paai shɛli ŋɔ. Nyɛ ka a na mini gum ni nir mini o tuzo bi laɣim doo. M biɛli n na ʒin wum ka a na ʒin wum li ka niŋdi li. Hali mani ŋɔ. A nya n-chɛ ka saha ti so laɣiri a maa, ma ni tooi ku a o zuɣu. M biɛli, man bi mi a yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa Ni tooi di a nyɛvili o zuɣu. M biɛli, doo zuɣu. Ɛɛh. Bala bala, m biɛli, wula? Ni wula? Ni wula? Yɛli maa. Na. A puhiri m ba kukolɔɣu. A puhiri suuna. A puhiri m ba wɔrifi. Na. Ni ti gbihi bɛ o. To yɛlimaŋli ni bɛ yɔŋɔ ka yi booni ma yin yaa ŋɔ maa di pala man nyɛ yin yaa. Di ni tum ni yi yɛlimi ni gbaŋ la ni nyɛ yin yaa ka ti mi ni gbaŋ la yin yaa ka ti mali. Nyisa mi yɛn yɛli yɛtɔɣa tiŋ naa ŋun yɛya ni a paai suɣuro m paai suɣuro maa ka ti di n-gbe ya. Lala yɛtɔɣa maa yɛ ka yɛn ti n-gbe. A yɛbu o ʒinila yiŋɔ n-ʒini gbaŋ kpalim nam ni, ka a ba ʒini yiŋɔ n-di nam n-ʒini gbaŋ n-kpalim nam ni, ka nyin gbaŋ la ŋɔ kpe yin yɛri, ka yɛn a gba ʒini gbaŋ maa kpalim nam ni ka ti di n-gbe ya. Ka bɛ ti a nam ka a yɛn a ku deei nam maa. Masa a nini bi ti ŋun ʒi gbaŋ ni ŋɔ maa zuɣu maa, ka a nini bi ti o maa, so ŋun nini ni ti a yiŋɔ. Ŋuni n-nyɛ a gbaŋ la a daba la? Ka ti yɛn yɛli yɛtɔɣa ka nyɛ gbaŋli na, ka a ka yɛtɔɣ shɛli yɛn yɛli ti nya a zaɣim la nam maa. To man nyini nyɔŋ gbaŋli ŋɔ hal ka dunia ti yiɣisi m mini gbaŋ la ku lan puhi tab gba. Man mini gbaŋ la di ku naai a ti zuɣu maa, gbaŋ la shɛli zuɣu n-daa ŋma gbaŋ la zuɣu. N di bi niŋ gbaŋ la la, shee yɛn nyɛ ma m ma bilɛma bihi ni, shee yɛn nyɛ ma m ma lansa bihi ni, shee yɛn nyɛ ma m ma napari bihi ni. A naa ti ku biɛrimi yaɣi. Domin mi ni yɛn na pahi suɣuro maa, a ni yɛri ninvuɣ so ŋɔ maa o daba la. Ihi, to a yɛn yɛli nir yɛtɔɣa yɛr o mi ŋun mali hankali ŋun ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ. To zunzuŋɔ ŋɔ lee lala gbanni shɛli zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ maa m bi buhim li mi. Bɛ yɛn ŋmaya ʒiri. To ni bi buhi noo maa ka di ti niŋ ka lala kuli maa mali na ka o yina ti ʒiya ni shee ŋun lahi ʒini ŋma gbanni ŋɔ maa zuɣu maa ka laa ka bi daa lahi ku niŋ hali n-ti ku dundoli din bala maa. To ŋɔ ŋɔ maa ŋuna man ni mi shɛm pahiya suɣuro ka lala ka ti ku doli la yɛla ŋɔ maa balim balim ka ti nyari dooshee. M mi wumya. N je din ni ʒi gbanni ŋɔ zuɣu ka yɛtɔɣ bibihi be ma dundɔŋ ŋɔ puuni. N tɛhi ni ku yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ tin ya m-bala maa. Man mi mi ni ninvuɣ so nir yi bi zaŋ nir yi bi kpini gbanni ŋɔ, a ku tooi nya o, a yi ʒi di zuɣu a ku chaŋ shɛli. N ni mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ya m-bala. M bawula, sarchi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Dagbaŋ mi yɛli ni ka o kali na ŋubiri je bɔbu kumsi. Nchika. To, ni tiŋ bia mi binyɛri bimi niŋdi kɔbili dina. Gbaŋ lan yi yaa ni tum tuun shɛli ŋɔ maa, kuɣa ka o tooi niŋ o ka ŋubira nuu maa. O jira yɛn baɣi. Ŋun chirisila o maŋ maa dahin shɛli n-kani ka o lahi yɛn paai gbandi ŋɔ maa, to amaa o bi baŋ. Ku ʒiya ka yi nya o bahigu. To di pa taali. Man ŋɔ ŋuna, man malila n yɛtɔɣ shɛli. Man ŋmanila di manchisi biɛlinli. Bia wan chɛ manchisi biɛlinli n-juum o ka di waa, di yɛn dilimi tabili di balibu. Di zuɣu gbaŋla ŋun yi ti nima ni naag o tabili o daŋ maa zaa ka so ku lan beni ti bɔhi nam yɛla gba. To amaa yɛtɔɣ shɛli din beni ka m bɔri ni n yɛli tiŋ naa, nachimba maa sa kana paai ma ni paɣisara maa dahinsi m-pahi. N-niŋ naa ka naa nya bɛ napɔŋ chɛnda. Ban gba ku chɛ, domin mi paɣisara bɛ maa nachimba gba bemi, bɛ gba ni kana nayili ŋɔ ban nachimba maa nti dahim waa wuhi naa. Ti wa biriga biriga sambani. Ehe, n ti wa biriga biriga sambani. Eh. To de o awya. Nto. Yuŋ maa ka sa baŋ ni de nam maa nam din bɔra chɛɣisibu. Domin mi paɣasara maa sa yina yiri shɛli maa n baŋa ni n nam maa nam gbandi zuɣu ka n shiri ʒini maa. Di zuɣu de nachimba maa de a ni kuli yɛli ŋɔ n lihiri ba gba so. To naam bɛ naam naam. Gbaŋlana ni ti zuɣu suŋ. Dama kuli yinga yinga yɛn tooi laɣim zamaatu kaman kuli ŋɔ ni daa laɣim zamaatu shɛm ŋɔ ka nyinyaɣu bi fiɛ ka churi bi ŋme ka dansi mi bi dihi dinni bɛ ka laa gbaŋ laa ka ti mali kuli maa hali n ti malli naagi bɛ o Naawuni pahi n ti zuɣu suŋ Naawuni pahi n ti zuɣu suŋ gbaŋlana yɛltɔɣa shɛli ka n so tɛhi yuŋ la yaa nam ŋɔ maa yaa di bi tu ni ti chɛli labi Gbaŋlana, yɛri bi tu ni ti chɛli labi. A bi gbaai lala? N gbaaya, n gbaaya. Na so ŋun di ŋɔ maa yaa, n pola n yaannima di tumi ni ti yiɣisi zani ka a di nam maa. Ka a di nam maa, bɛ ka lala? Lala n-nyɛ li. Domin din chɛ ka yɛn ni di tuma ni a di lala nam ŋɔ maa yaa? Eh? Ti Dagbaŋ ŋɔ ŋuna laa ka ti pun gabira. Eh, ti di doli ni dee ti yɛbiri o daa dila nam maa. Eh, ti yɛbiri o daa ʒinila gbaŋ kpali nam ni. Ti di doli li. Ti mi di doli li ka nima dee ti ba daa ʒinila gbaŋ yaa n kpali nam ni. Ma kpamba maa bɛ daa yɛli bɛ daa bi yɛli. Bɛ daa yɛliya, bɛ daa yɛliya ka pahi ti suɣulo pam gba. Ka pahi ti suɣulo bɛ o, to di bi tu ni suɣulo maa gbaŋ a, di bi tu ni suɣulo maa a wum li. Suɣulo ŋuni yaa, di simsi ka a dila suɣulo yaa. N to. N ti diri daanfaani. Suɣulo shɛli beni yaa, eh, ka ʒɛya ni a dimli yaa, a dili yaa. Anfaan shɛli bɛn be di nyaaŋa. Di zuɣu yiɣisi zaniya, eh, chaɣ ti yiɣisi zaniya m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Naa ŋɔ maa yaa n yiɣis o ka ʒindi nam maa ni. Ti mi ku tooi yiɣis o yaa ka ti ku o. A nuu ni. Ŋmɛ jintɔli. Ya ŋɔ mi kpe a nuu ni yaa, a ba n-na ku diri ba. O gafara ya. Don bi ti mali kulo. Gbaŋla yi yaa Naa Gariba. Jɛnkuro ŋun zaɣisi sabisa ŋubbu sa ŋubi lala biɛɣuni karimban dan yini. Aba bɛ wula. Ama bɛ wula. Na na. Maŋa na zo kana. A bibili zo kana. Mati bi bɔ. A kana na puhi ti o. Bɔlɔ n'o kana n'o ti puhi ti. Oo. Di bihi bi o. Ɛhɛ to gbaŋli na. Mari kala yɛtɔɣ shɛli. Ma ŋuni n-nyɛ a zo yiŋɔ bɛ kala. Ka ŋun nyɛ a bibili zo yiŋɔ. Ŋun lee naa zo. Wula lee la naa zo. N nam ma ŋun dee kpe ti nuu ni a. Ŋun lee naa zo. La. Ka me nyɛ wula na. La nyɛli. Bɛ kala. Di zuɣu yiɣisi zani. Gbaŋli na nyun vari ŋɔ nyuma nyuma nyun vari ŋɔ eh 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 n zo maa baani eh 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 a ba buri bia de zaɣ titali la nachimbili di wɔɣiri titali la bisi maa chɛ ba chɛm dundɔŋ chɛm dundɔŋ ni ha ti bolo Chama chama ha bolo. Ni nan kar nyɛla wo de wo kamina ya. Din paŋ ti yɛn zaŋ silin shɛli yaa n zaŋ ti o. Bɛ kuma namda maa. Gbani ni. Naa. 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 Yi gbihiya. Ɛɛ din beni yaa. Nyɛ din beni yaa. N bɔri ni a laɣim la dee a nachin taba. Nyam nachimba bɛn ku be kaman bɛ shɛm ŋɔ maa, laɣimmi ba n zaŋ ba n kana. Din bo dee takɔbinima yaa, m bo malifanima n-ti ba. Ti yɛn ŋmɛmi deei ya ŋɔ. Yi wumya? Ti yɛn ŋmɛmi deei ya ŋɔ. Di zuɣu laɣim ba. A ti wum nachimba yaa? A ti wum di nam? Nachimba n-nyɛ nam. Ti kpɛhila nachimba ŋɔ nuu ni. Ti ni dii kpɛhi nachimba ŋɔ nuu ni, to ti mi kpɛhila ya ŋɔ nuu ni maa. Ninkura maa bi gbaai kpamli. Di zuɣu nachimba bɛn dii yi bɔra, to ti mi kpɛhila ya ŋɔ nuu ni maa. A wumya? Din bo di takɔbinima yaa, m-bo malifanima n-ti ba. A wumya? Di zuɣu yiɣisi ba ni puhi tuun shɛli m-bala. Chɛ ba. To chɛ ba, laɣimmi ba. A mi yaa ni yɛn puhi tuun shɛli yaa. A mi m ba naa yiŋa, m ba naa yili. M ba naa yili. Kumbu yili soli ŋɔ ka di soli ŋmaligira. To chɛmi m ba naa yili. A paagi m ba naa yili yaa, naa bɔrila zuya lana. Naa ba wula n-tima na yaa. Ni n yɛli ni o mali n shili. O bi tooi kana bakɔi shɛli din kanna ŋɔ bakɔi shɛli din be tooni ni o kana ti tiɣisi gbaŋ lan yaa ni o kana ti tiɣisi o ni o mali shili kana ti tiɣisi o dim faliŋ Naawuni yi niŋ ka tarika ti yaannim zani ti nyaaŋa ka ti gbana ŋɔ zani ti nyaaŋa ka di saɣi ti ti din zaŋ a leei naanzuo a wumya yiɣisiba din zaŋ a leei naanzuo ti deei yɔŋɔ naa m-ba ti deei yɔŋɔ naa din zaŋ a leei naanzuo chɛmiya yoma di ti yɛlli ka so wum chɛba di chɛ a bi baŋ ti nia ni nyɛ shɛli ti ko n-lola dee tɔbu maa ashilo ni di kum ʒini naaya ka ti na zaŋli zaŋ yina bɛ kala Yɔŋɔ bɛ m-maai bɛ din maai. Di ko maa shee ti ʒinila gbana zuɣu. Shee ti ʒinila gbana zuɣu. Gbana ŋɔ mi yɛn ʒi naɣ ʒim yi. Na. Ka nyɛvuya yi. M bo faaŋa. Eh? Nyɛvuya yɛn yimi ka ʒim yi. Di ti kpalinla niriba ata yaa ka ti diri yɔŋɔ ka mi ni ti niriba ata ko ko be yɔŋɔ yaa. Di bi naan ba. Di naan ba wula. Di naaya. Di naaya. Ti yɛn niŋ shɛm m-bala. Laa n-nyɛ. Gbaŋ lana. Nyun fari ŋɔ. Nyun fari ŋɔ. Din bo transformer pahi na yaa. Ka a nyun pahi. Di ku chɛ ka a nini do tiŋa. Ti zaaha nini yi bɛ n-ne yaa. Bɛ ni ti vo ti kpe mɔri ni. Di zuɣu nyin nini yi bɛ garigari kaman nini do tiŋa, man ni wuhiri soli maa ka ti dola. Laa n-nyɛ. Din nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu yuŋ lan so bi gbihi. Yuŋ ni a diya. N bi di. Ka naan zaŋ su bee? N mana. Eh? N mana. Di zaa bee? Wula zaŋ di zaa na. E de e to mai ya wula na. Eh, gbaŋ la na. Eh? Zaŋ di zaa na. Ma shɛli dii lan ka n suɣu. E ai yini me yɛla bee ko. Yini ni nyɛ dee laɣ kura nim maa. Eh. Ai yaŋɔ ni dam. La. Yaŋɔ din bɛ maagi. Bo fama. Wala chɛ ka bɛ ni dee. Eh. Ai to ni no ai kan paagi na. Ka alaafee ka a ti kpuɣi li boli ŋɔ la? Alaafee. Ah, okay. Ni ti ya ŋɔ paɣasara ni daa dom dama wuhi ti ŋɔ la Haba. Ka o suhu paligi pam. Dinzuɣu ka ti ya ŋɔ nachimba maa gba yɛn ni bɛ ti saɣi. N shee bi gba N shee bi gba dam dama. Ka n dee ka yɛn shee ka a gari ni. Ni bondali. A Naawuni yi paai ti alizumba dini. Alizumba dini. Wa. To yɛlimaŋli ŋuna n mini silimiin so n-daa diri fiila shɛm o bia n zuɣu pam. So o mi yɛli ma ni Friday ka o yɛn tooi kpɛna wallahi ka m mi ni tooi di fiila. So m bi baŋ a mi laɣim tooi nya saha kam. Ok, ti ni yuui yirina din lee nyɛla shɛli ka n ni kpuɣi li. Ok, amaa ku try. Ni kana, ni kana. Ka a tuzoba Naila? Ah, o chaŋ kuliga n-na kuli. Kuliga, oh. Naila viɛli o. Bye. Viɛli pam. Maa ku dɔɣila ti zaa. Naila viɛli pam. Nam. Ayuba. O la nyɛ. Ai ni ku yɛra maa di tuna. Oh, ni kana, ni kana, ni kana. Yɛlimi o dress maa bala. Dan alo tama dan. A dini m-bala o. Ŋɔ ti naai la. Ya. A'a. Yuli ma ni lee nyɛ kpɛma. Ma di suuni man ka a ti. A nyɛ kpɛma din chaɣ n-ti a ŋɔ so ka a zaŋ ŋɔ maa lee zaŋ ti naai la. O ka a yɛl o ni di kana yaa. Aw na. Ok. Ni zaŋ ti. O ni yɛra maa o. Musa ka ti ʒiya wari ni a zo n-ti bee a zo n-ti. A sa kpahi nuu bee a sa bi kpahi? Ka nyin daa simpa maa nyin daa kpahi a nuu ka tabili bihi laɣiri bɛ arabi. Simpa ŋuna m bahi zuɣu ka n daa tabili liɣiri maa ŋun daa boli a liɣiri maa ti. Oi, oi, a, ma, ma bi mi ni a baaba fiili la a wahi, shee la sɔɣi la. Baa ŋuna ŋun bɔri waawaa yɛltɔɣa pam. Na. A mi o ni gbubi yɛŋɔ ka di mahi shɛm. Siyaasa nyo gba ni sani. Ŋun bɔri bibihi yɛltɔɣa pam. Na. To hali gba n na yuun la o ni ti yɛn ka nari ka n ʒini gbaŋ kpalim nam ni ka lɛbina paɣa yɛn viɛ viɛndi Oi, ka sayi. Na paɣa tali mi ni veendi ma pam. Ma zuɣu ka n yɛri maa. O ti ka nari. Ah, ka waɣila ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Ka di bi niŋ dabayi ka n bo so pahi. Ai di ti niŋ dabayi ka yaa ka tulim tulim maa na. Ami tulim maa na ŋuna ba di kurili. So na paɣa tali mi ni veendi ma pam ka saɣa ka n ti yɛn diɛm maa. Oi. Binyahari ŋɔ zaa n ti chɛ ka a pirigili bahi. Di kurili. So n dam biɛfu shɛli di boli di boli maa mi a biɛla. Din ŋuna yiɣisibu ka ti chaŋ. Yɛn toli baala yiya. N ba wula. Yɛm zuya la. Dagbaŋ mi yɛli ni tɔɣisi zaŋ nyɛ ninka. Lala n-nyɛli. N daa yɛli maa, naɣ sabinli maa bihim maa bala. Naɣ sabinli maa bihim bala. Di ni bɔŋɔ. Man daa yɛli. Di ni bala. Mahi maa. Piino. N pii mahi maa na. To. N kuli ʒɛmi. N ʒɛmi ka bɛ piɛ deei bihim maa. N nina ayi maha maa m-bala. To, to. To ka zuŋɔ ka gba pɔti na ʒini gbaŋ kpalim nami woyoi a mi di nam bɛ di ku nani. Din gbaai, o bɛ di ku gbaai. Tini m-bala mi, tini m-pala nira ʒiya guuri dinabu. Hey, nyin ti so gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, ni ka ti tam ti chiri na bi naai. Hey, nyin ti so gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, ni ka ti tam ti chiri na bi naai. Hey, nyin ti so gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, ni ka ti tam ti chiri na bi naai. Na sabila ta. Gbaŋla yiya ŋɔ, miri ka ti tam di chiri na bi naai. Hey, nyin ti tɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, miri ka ti tam di chiri na bi naai. A yab doo daa ʒinila gbaŋ kpalim nam ni, ka shɛli bi niŋ ka a ba gba daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. To ka zuŋɔ ka gba pɔti na ʒini gbaŋ kpalim nam ni, woyoi, a mi di nam be di ku nani. Din gbaai, n be di ku gbaai, tini m-bala mi, tini m-pala nina ʒiya guuri di naabu. Tɔri saɣaya di je ni saari dee ka vu mirina. To eh mara ye ni dee di mali di mali chihili ka yin yuli yo. N bɔri ni dee bɔri ni n fuɣili. Gbaŋlana nasara beni. M ba wula. Zuya lana. A nya bukaata shɛli ni yɛn ku nti gbaŋlana ŋɔ maa? Tɔ! M bɔrimi ni gbaŋlana ti yina. Tɔ! Ka niriba ban ka kalinli. Tɔ! Ka bɛ dol o. Tɔ! Ka gbaŋlana yina ka tiŋ zaa niŋ suhupiɛlli. Ka bihim o ni deei shɛm. Lala n-nyɛ li. Ŋun ti yɛn tuhi gbaŋlana ka o nina zaa sabigi ka naɣ sabila ni be shɛm ŋɔ. Lala n-nyɛ li. Tɔ amaa yɛtɔɣ yini m-beni. Tɔ! Ka yɛn zaŋ ti a mini gbaŋlana. Bukaata shɛli ni kuri tiri gbaŋlana ŋɔ maa, Tɔ! ni a bukaata maa dini n-kam gbaŋlana. Ka niriba yɛri zoya lan yɛla maa, di mi chihili ni nyɛ shɛli. Di bi tu ni m min o ŋun bee m mani ka tooi ku bɛ nyaaŋa. Ka ti nimbili pali bipuɣimbila so ŋun na ʒi doo zaɣim. Zaɣim bɛ o zaɣim. To. Gbaŋli a wumya? Gbaŋli naa tibili ni. Din dii niŋ ka man bee nyini bukaata o nyaaŋa ka ti nimbili pali bipuɣimbila so ŋun na ʒi doo. To, a mi di niŋdim ni a chaŋ tooni, a bi niŋ ni a labi nyaaŋa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu bukaata maa chihi ni nyɛ shɛli. To, a wumya? Di ka yɛtɔɣ shɛli, man dee ni ku be yoma ŋɔ. Ee. Gba m ma dee ŋmani maa diri. To. Yaandi liribib bɔi n yaba n daa ku bukaata ŋɔ ti m ba ka m ba ti yɛn faai siɣi ka zaŋ bukaata ŋɔ ti ma zuya lana. Tɛha neeya ka wuntaŋ puhi n-ti lura. M bɔri ni gbaŋ lan ti yina ka paɣaba zo n-dolo ka bihi zo n-dolo ka ninkura zo n-dolo nanim zo n-dolo kpambaliba zo n-dolo paɣaba zo n-dolo. M bɔri ni gbaŋ lan ti ʒiya ka o wumdi sakɔro tɔbu kumsi ka o wumdi marafa kukola kumsi. Ka gbaŋ lan lɛbila kpatindariŋa n-lɛbila gbuŋgbama n-lɛbila baŋkarinsi. Bɛ gari luɣili kam ka bɛ ni gbaŋ lana ka o gari luɣili kam ka bɛ ni gbaŋ lana ka tiŋ zaa yu o ka o lɛbi tiŋ tooni. Hey, nyɛntin tɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, nyɛntin tɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ, miri ka ti tam din chiri na bi naai. A yab doo daa ʒinila gbaŋ kpalim nam ni, ka shɛli bi niŋ ka a ba gba daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. To ka zuŋɔ ka a gba po ti na ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Woyoi, a mi di nam bɛ di ku nani. Din gbaai, bɛ di ku gbaai. Tinim bala mi, tinim pala nina ʒiya guuri di naabu. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla n-nya o, miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla n-nya o, miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla n-nya o. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, nyɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, nyɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. A yab doo daa ʒirila gbaŋ kpalim nam ni. Ba wumya wumya. Ka so yɛn yɛli ba wula. Ka ba gba daa ʒiri gbaŋ kpalim nam ni. To ka zuŋɔ ka gba po ti na ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Woyoi, a mi di nam bɛ di ku nani. M bɔri ni Di gbaai. Yi ŋun ti yɛn ni o nyin kuumi ka o zaŋ bidibba yina ka gbaŋ lan ku gbaai deeli jɛlimam. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋla yiya ŋɔ. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. A yab doo daa ʒirila gbaŋ kpalim nam ni, ka shɛli bi niŋ ka ba gba daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. To ka zuŋɔ ka gba pɔti na ʒingbaŋ kpalim nam ni, woyoi, a mi di nam be di ku nani. Din gbaai, bee di ku gbaai, tinim bala mi, tinim pala na ʒiya guuri di naabu. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋlan nyaŋ o, miri ka ti tam din chiiri na bi naai. Kawala kala. Swami loori do. Aw mi loori do. Una ra Simpson wahi do be wa. Be a ku dohi. Ai, an bɔri ni n duhi ni duhi. Ka a mali diri a maŋa ka chɛ a bɔi bini maa bini n-ku bala. A mi yɛdila a ti ni zaŋ li diri a maŋa. Kondola Male, Don't be production. You can call me Goddamn Fancy. Aviel ngoma nyela wunam. Nom biela biela de zu nyama nom zam zam. Aninto kom nyasum mala zam zam. Zam zam kom maka. Zam zam kom maka. Zam zam kom maka. Maka zam zam kom maka. Zam zam kom. Dabila male. Sokam mi viɛlim ko ni tooi chɛ ka doo kpi paɣa zuɣu. Bia ŋɔ na mi yɛn niŋ ma ka o chɛ tuma. Di zuɣu man dee ni bɔhi na ka ti yɛn na ma n lan bi ku garigi. Rashida, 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 dama bi na sara. Stop Let's go! A ŋmanila ma ka baby, baby, Madina babila. Paɣa viɛligi ku chɛ kom, a nyaɣisim ŋmanila zim kom. A dimaŋ ŋɔ viɛni sariga, balli a ti yɛn nyiŋgokɔriga. A viɛlim kurima, n ku sɔɣi ka ba zilima. Nyini nyɛ ma Cinderella, suura mini m mina niŋ amiliya. Nyini nyɛ ma Cinderella, suura mini m mina niŋ amiliya. A viɛli ŋɔ maa nyɛla wunam. Nom biɛla biɛla di zuɣu nyɛma nom zamzam. A ninto kom nyaɣisim ŋmanila zamzam. Zamzam kom maka, zamzam kom maka, zamzam kom maka, maka zamzam kom maka, zamzam kom maka. Yurilim shɛli a ni wuhi ma man ʒi n-nyɛli tatabo. Ŋun tindi bia ŋɔ maa ti yɛn nyɛ o la tatabo. Domin chi nyini nyɛngɛli, dan shɛli kani ka yi zaŋ a niŋ tɔi. A yi chɛ ma zuŋɔ gɛli la go dai. Paɣa didi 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 nyini nyɛngɛli, nyini nyɛngɛli. A viɛlim ka a kpe, dan shɛli ni nya ka n ka kpɛri. Man bɔri binshɛɣu ka n dan ta. Nyini n-nyɛ mami wata, a ku viɛlimi ka koko bata. Now you dey do me better. Come closer, mami wata. Nyini n-nyɛ m pulova. Wali yi ti gbaai ma, come closer. Sa enter me Range Rover. Nyini yi je ka n suhu nya nya nya. Lele lele, lele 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 lele. Get the fancy, 5M music. Zango yu nyambingo, bingo bingo, kondo bani nyambingo, bingo bingo, kondo bani nyambingo. Yɛlɛ ni ŋmanila mami wata, mami wata. Nzo karigbaga sheeni ka zaŋ li ta, sheeni ka zaŋ li ta. Paʒiɛɣu ni ta palli, palli, mama do wo palli. Ŋun de yi saɣiti ma, mani dolli, mani dolli. Ŋuni nyɛ n galli galli, daa chɛ ka ni ka n yɛn bahili bahili. Di ti bahi wulli kallu, di pala a ni niŋ samli samli. Dabba mini paɣisi ka nam lambala. 5M music lambala, tinim lambala, tinim zango youth. Kondola male, Don't be production. You can call me Goddamn Fancy. A viɛli ŋɔ maa nyɛla wunam. Nom biɛla biɛla di zuɣu nyɛma nom zamzam. A ninto kom nyaɣisim ŋmanila zamzam. Zamzam kom maka, zamzam kom maka, zamzam kom maka, maka zamzam kom. Wula. Gbaŋ na n-tam maa. Oo, daa zaŋ bini maa na. Yirina ya. Ŋɔ o gbaŋ na. Bini maa kɔyi na a zaŋ na yo. Gbaŋ na mali nimmo. Zaŋ zali kpe. To. Ramba, ma kam ko mali. Ala ka tira tɔɣisi baŋla n daa yɛla bukaata shɛli tin kuŋ maa di chɛhi mina zaa nyɛ bipuɣin so ŋun ʒi doo baŋla n sanyooli bɔŋɔ. Gbala nyao Mikati tam din chiri labi naai Hey Nyɛntin tɔri gbala na Gbala nyao Mikati tam din chiri labi naai Maa laafia. Ti daalikauli maa ka n sa chaŋ ti pali ka kaani ti yɛla. Kpaliŋkpaa kubu maa bɛ bo? A sapila bɛ bo? Yawa. Din kpalim nyɛla n sin kpalinsi maa. Bo faŋa. Eh, lihin kawan gbaŋ ŋɔ ni yaa. Eh, kawan gbaŋ ŋɔ maa ni. N boli pabinli tiŋa na yaa. Pabinli ni o kana. Eh, kubili maa pabinli ni o kana. Eh, ni o kana yaa. Hmm. Naawuni ni chɛ ka n paagi m ba yili. Eh, m ba yili ka n doya kuka. Gbaŋla yiya karimban dan yili nyɛ dabari. A yab doo daa chani tɔbu ka ʒi zuu tabili zuu nyɛli. Gbaŋlan yi yaa, jɛnkuro ŋun zaɣisi sabisa ŋubbu sa ŋubi lala biɛɣuni. Karimban dan yini, nyɛ dabari. Na, a tuma bɛ o la, yiŋ bɛ o la, a ba bɛ o la, a ma bɛ o la, bihi maa gbihiya. Ali, gbihiya bɛ o. Ali ka di bɔri ŋɔ ka a daa baŋ kpɛna ti puhi ma la. Baŋma, o yuli booni Naayili. Naayili, a gbihiya bɛ o. Ali, di saha wato ma bɔro mi m-bala bɛ o. Oho. N turi maa yɛla ka daa gba bɔri n dapala maa. Ka di yili din ku Babu mi ŋɔ, m ba chaŋgɔna yɛn ku o nya. O la chaŋgɔna? M ba chaŋgɔna dapala ŋɔ. Oi, chaŋgɔna dapala pun paai ŋɔ. Haba. Oho. A din ŋɔ din nyɛ chaŋgɔna dapala ŋɔ a di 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 ka yɛltɔɣa waɣila. Din ŋuna eh m ba o lan yi kpɛna ni o soli. Ka di chaŋ ti puhi m ba Jɛŋuna domi biɛɣu ku tooi neei ka Jɛŋuna bi kpɛna yi ŋɔ ti puhi o. Dinzuɣu a ni kuli chɛ ka m baŋ ni a bɔr o ŋɔ, di ka din yɛn niŋ shɛm ni chɛ ka m ba o lan kpɛna ni bo soli ka di chaŋ ti bo ka o lee kpɛna dundɔŋ maa ni ka lee dii mira. A ni zuŋɔ chɛ ka m ba ŋɔ bi bɔri dahinshɛli yɛltɔɣa. Ai man miya n miya eh bia ni taɣiri maa din chɛ ka n yɛli maa ɛhɛn di zuɣu dee di ka yɛltɔɣa shɛli ai man mi la man paɣa yi bi bɔri ɛhɛn yi naan ku tooi kpɛna tam kpɛna kpɛ na dee yi ti puhi ma n ŋɔri viya eh m ba wula yi kpɛna ni bo soli ka Di bo soli ka di puhi m ba Jɛŋgɔna ka di lee di lee niŋ binshɛɣu kam ka o bi kpɛna. Naawuni niŋ alibarika niŋ ya ni. To to an ko nyin puhi ya. To Naawuni ni sɔŋ ya. Amin. Amaa bɛ sambani ni gom vari din ŋɔ maa din ka dee paɣa duhi paɣa tali mini do tali. Kaya! Kai! Kai! Boy, bora! Ndala ya ce kana funa falgi. Eh, paɣa daa yɛliya. Ka baɣa bora! Paɣa bukaata shɛli a ni daa Kai! Dina n tum ka n kana na ti yɛli. Kai! Yisima timiya falim! Yo! Tɔbu maa piliya! Yo! Ti falim!